Ob tug no twv noj mov seb twv yeej no na. Kub loj tag tag li. Kub loj, tub Suav hab, tub Suav hab. Yawm kwv no. Tub Suav, tub Suav. Ncu na, yawm no yog tas tub Suav yeej no ces yawm ho ob khob na. Qhov no yog ua txiv Vav hab nws ntxawm Vav ob tug tshoob. Ntuj ua kam mab kam no ne, thaij rawv no ne. Koj yeej yog ces txiv Xyooj ho ob khob no, ob khob cawv. Ho ob khob yog tias lub no, yog tias lub no. Tom lawm. Ib tug Suav, ib tug Suav. Tus nrad tsis tau tab xwb. Koj swb lawm. Yog, peb suab dlawg pum yog. Peb pum tag tag li. Laug ntxiv, laug ntxiv. Ob tug rov qab twv npias na. Twv mob tas lawm, swb lawm tsis zoo siab. Rov qab twv mob no, rov qab twv npias no.